Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Абон йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодтой Стыр Фыдыбӕстон хӕсты ветеран Къусраты Ильяйы. Уымӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариуӕгады, ветеранты советы ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Не хсӕнӕй фӕхъуыдис нӕ республикӕйы Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты фӕстаг ветерантӕй сӕ иу Къусраты Николайы фырт Илья. Уый райгуырдис Цхинвалы районы Громы хъӕуы. 1944 азы хӕрзӕвзонгӕй уымӕ ӕрсидтысты хӕстмӕ. Уый размӕ уал службӕ кодта Армени ӕмӕ Турцийы арӕныл. Стыр зындзинӕдтӕ бавзӕрста хӕцӕг ӕфсады рӕнхъыты, фӕлӕ баззад удӕгас ӕмӕ сӕрӕгасӕй ӕрӕздӕхт йӕ фыдыуӕзӕгмӕ. Цард, фӕллой кодта, схъомыл кодта кӕстӕртӕ дӕр. 44 азты уже стӕсазион цыдис. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы ирон лӕг дӕр йе фсӕддон хӕст, хӕст кӕнынмӕ цӕм байдайы, уӕлдайдӕр та уыцы рӕстӕджы уыдис Фыдыбӕстон хӕст цыдис. Мӕ Илья Николаевич дӕр 40 азы бахаудта Фыдыбӕстон хӕсты ӕфсады рӕнхъытӕм. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕд ортӕ йӕхӕдӕг иу цӕуыл дзырдта, передовой линия кӕй фӕхонынц, уым нӕ хӕцыдис, уӕддӕр хӕсты рӕстӕджы службӕ кодтам, уыдон дӕр нымад цыдысты куыд участник Великой Отечественной войны. Илья арӕх ӕмбӕлд фӕсивӕдимӕ, журналисттимӕ ӕмӕ-иу уӕд ветеран ӕрымысыд йӕ царды хабӕрттӕ, йӕ тохвӕндӕгтӕ, йӕ хӕстон ӕмбӕлтты. Къусраты Илья уыд тынг активон ӕрвылбонон царды, хайад иста ӕхсӕнадон хъуыддӕгты. Уый уыд ӕмгаруарзаг ӕмӕ-иу арӕх абадт семӕ театралон фӕзуаты фӕхсбандоныл. Йе фсӕддон хӕсты хабӕрттӕ уый ацы нӕ дзырдта, уымӕн ӕмӕ, дам, мӕхицӕн дӕр зын вӕййын байдайынц. Мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, телевизоры арӕх рацыди ныхасы, мӕ уым дӕр загъта, мӕ сывӕллӕттӕн дӕр уый дзырдта, мӕ сымахӕн дӕр, зӕгъгӕ, уӕ зӕрдӕты цы риссын кӕны. Фӕлӕ стӕй сабыр, фӕсабыр ис хабар, уӕд хӕсты фӕстӕ, кӕддӕр Ирыстон дӕр йӕ къахыл слӕууыди. Мӕстилыл хуын аздис ус хӕстмӕ, Хуссар Ирыстонӕй дыууӕ 20 минӕй фылдӕр аздысты, мӕ се рдӕг дӕр нал рыздӕхтис ус хӕстӕй. Цы мӕ фӕнды зӕгъын, Илойӕн бантыстис цӕрын 1920 азы гуырди, уый иу никӕй нӕ уырныдта, уыгъзӕн цӕрдӕг адӕймаг уыди. Райсом фестади мӕгуыры бон, мӕнӕ ардыгӕй арасти, фӕлӕ площадьон куы йӕ гӕрттӕ федта, йӕхи хуызӕн уӕздан хистӕр адӕм дзы чи кар адӕм, ами бадтысты, уырдыгӕй рарастис, университеты фӕстӕмӕ йӕ хӕдзармӕ ӕрцыдис, стӕй та фӕссихор фӕстӕмӕ азылдис. Нӕ, мӕнӕн дам мӕ бон нӕу куы нӕ змӕлон ӕдзӕгӕн. Къусраты Илья хорзӕхджын уыд паддзахадон хорзӕхтӕ ӕмӕ бирӕ кады грамотатӕй. Уый йӕ царды фӕстаг бонтӕм активон хайад иста алыгъуызон ӕхсӕнадон мадзӕлтты. Фарон дӕр ма хайад иста Уӕлахизы парады. Ветераны бинонты номыл Уӕрӕсейы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр горӕттӕй ӕрбацыд мӕсӕлӕйы телтӕ дӕр. Плитиана Куцтаида, информацион рауагъд абон. Ацымӕ Цхинвалы ӕрцыд фистӕгӕй цӕуджыты хайадистӕй цалдӕр фӕндагон транспортон цауы. Сӕ аххосаг сты шофыртӕ арӕх тагъд кӕй фескъӕрынц, уый. Фӕлӕ бирӕ хатт аххосджын разынынц фистӕгӕй цӕуджыты дӕр фӕндаджы иннӕ фарсмӕ ӕмбӕлон бынаты кӕй нӕ фӕхизынц, уый фӕстиуӕгӕн. Фӕстаг рӕстӕджы республикӕйы сарӕхӕсты фистӕгӕй цӕуджыты хайадистӕй фӕндагон транспортон цаутӕ. Ацӕугӕ азы ацы афонмӕ абаргӕйӕ ӕрмӕст фӕстаг рӕстӕджы цалдӕр хатты аваритӕ ӕрцыдысты фистӕгӕй цӕуджыты хайадистӕй. Азӕй-азмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны республикӕйы автотранспорты нымӕц. Уыимӕ иумӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕвзӕры фӕндагон транспортон цаутӕй тӕссагдзинад. Вӕййы ахӕм моменттӕ ӕмӕ фистӕгӕй цӕуджытӕ, ома пешеходтӕ, рӕстмӕ нӕ фӕкӕсынц фӕндагмӕ ӕмӕ сӕвзӕрын байдайы аваритӕ. Уӕлдайдӕр тӕссагдзинад ӕвзарын кӕнынц сывӕллӕттӕ. Уымӕн ӕмӕ уыдонӕн сӕ зонд нырма уыйбӕрц фидар нӕу ӕмӕ не саргъ кӕнынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ фӕндагон уавӕрӕн. Фистӕгӕй цӕуджыты хайадистӕй аваритӕ арӕхдӕр ӕрцӕуынц фӕзилӕнты, зӕгъӕм, Харебаты Исахъы уынг ӕмӕ Джиоты Аланы проспект кӕм иу кӕнынц, уыцы бынаты мӕйы мидӕг ӕрцыд цалдӕр аварийы ӕмӕ цалдӕр адӕймаджы бахаудтой рынчындонмӕ. Бирӕтӕ сырх куы ссудзы машинӕтӕн, ома цъӕх куы ссудзы бахатыр кӕнут машинӕтӕн, уӕд сывӕллӕттӕ, адӕмы фыстыртӕ дӕр ивӕд райдайынц фӕндагӕн иннӕ сӕрты хизын. Ӕмӕ цъӕх куы ссудза транспорты светофорыл, уӕд машинӕтӕн у цъӕх, фистӕгӕй цӕуджытӕн нӕй гӕнӕн хизын иннӕ фарсмӕ. Ноджы ма мӕ фӕнды сывӕллӕттӕн бахатын. Мӕнӕ ирын сӕрд ӕрцыдис, каникултӕ уыдзысты, скъолатӕй сӕ рауадздзысты. Ӕмӕ тынг бирӕ сывӕллӕттӕ уыдзӕнис уынгыл, чи велотыл, чи самокаттыл. Курӕг дӕн нӕ республикӕйы шофыртӕй иуылдӕр, цӕмӕй дӕйддӕр уӕлдай хъусдард здахой фӕндагмӕ. Уымӕн ӕмӕ гӕнӕн ис фӕндагмӕ рагӕпп кӕна сывӕллон. Ахӕм цауты сӕйраг аххосаг свӕййы шофыртӕ тагъд кӕй скъӕрынц, уый, загътой нын паддзахадон автоинспекцийы. Фӕлӕ арӕх авариты аххосджын вӕййынц фистӕгӕй цӕуджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Адӕмӕй бирӕтӕ фӕндагыл иу фарсӕй иннӕмӕ хизынц, кӕм не мбӕлы, ахӕм бынӕтты. Фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд нӕ феххӕст кӕнынц афтӕмӕй. Фӕлӕ шофыртӕ сӕхӕдӕг дӕр нӕ феххӕст кӕнынц фӕндаджы змӕлды фӕткойтӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ацы аз фӕфылдӕр сты шофыртӕ уагӕвӕрд куы фехалынц, уыцы цаутӕ дӕр. Ис ма ноджыдӕр иу проблемӕ, уый та у транспортон фӕрӕзты нымӕц республикӕйы азӕй-азмӕ кӕй фылдӕр кӕны, уый. Паддзахадон автоинспекци курӕг у ӕппӕт фӕндагон змӕлды хайадисджытӕй, цӕмӕй дӕйддӕр лӕмбынӕгдӕр сӕ хъус дарой фӕндагон змӕлдмӕ. Уымӕн ӕмӕ не дасдзинад комкоммӕ дӕр баст у фӕндагон фӕтк хъахъхъӕд куыд цӕуа, уыимӕ. Паддзахадон автоинспекци куыд уынаффӕ кӕны, уымӕ гӕсгӕ аваритӕй хи бахизын у хуымӕтӕг. Шофыр дӕр ӕмӕ фистӕгӕй цӕуӕг дӕр хъуамӕ уой лӕмбынӕгдӕр, алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй ӕххӕст кӕна фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрдтӕ. Бязарты Стелла, Чехойты Альдина, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Ӕввахс рӕстӕджы та сывӕллӕттӕн фадат фӕзындзӕн арвыл стъалытӕ сахуыр кӕнынӕн. Ногӕй та кусын райдайдзӕн сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны планетари. Ныридӕгӕн уал уӕм сывӕллӕттӕн равдыстой ахуыргӕнӕн фильм. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ӕввахс рӕстӕджы скусдзӕн планетарий, зымӕгон рӕстӕджы ам нал февдисынц фильмтӕ ӕмӕ роликтӕ, уымӕн ӕмӕ кинотеатры ацы хай нӕ хъарм кӕнынц. Ам фильмтӕ февдисынц ӕрмӕст уалдзӕгӕй фӕззӕгмӕ. Ныр ацы аз ам фыццаг хатт ӕвдыст ӕрцыд сӕрмагонд ахуыргӕнӕн программӕ, кӕцы сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодтой скъолайы агъоммӕ кары сывӕллӕттӕн. Планетарий был нам передан в рамках государственной комплексной целевой программы духовно-нравственного воспитания. Программа планетария охватывает, разработана с учетом возраста обучающихся, то есть для младшего школьного возраста и даже для дошкольного возраста программа носит познавательный характер, а для более старших обучающихся и учащихся программа более познавательна, информативна, не познавательна, она информативна, максимально приближена к школьной программе. Сӕрмагонд ӕрмӕг равдисыны фӕстӕ ахуыргӕнӕг сывӕллӕттӕм дӕтдзӕн фарстытӕ, цӕмӕй базона, уыдонӕй сӕ зӕрдыл куыд бадардтой, уый. Абон мах скъолайы агъоммӕ цӕттӕ кӕныны къорды сывӕллӕтты ӕрбакодтам нӕ планетаримӕ, цӕмӕй уыдон сӕхи цӕстӕй феной ӕмӕ банкъарой, цы у планетарий, уый. Развӕлгъау уал сын ӕз мӕхӕдӕг радзырдтон планетарийы тыххӕй. Мӕ ныхӕстӕм хъусгӕйӕ уыдонмӕ сӕвзӕрд стыр цымыдисдзинад. Психологы цӕстӕнгасӕй планетарий сывӕллоны ӕндавы ӕвӕрццагӕй, ома йӕм сӕвзӕрын кӕны ирд ӕнкъарӕнтӕ, ома йыл ӕндавы релаксы хуызы. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ планетарийы сывӕллӕттӕ стыр цымыдис уый сӕвзӕрын кӕны, ӕмӕ стъалыты гуппар, ома созвездие кӕй хонӕм, уыдон ызмӕлынад сӕм тынг диссагау фӕкӕсы. Арвыл стъалытӕ фенын ӕмӕ сын сӕ нӕмттӕ базонын сӕ бон у ӕрмӕст скъолайы агъоммӕ кары сывӕллӕттӕн ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн нӕ, фӕлӕ хистӕртӕн дӕр. Уый тыххӕй ӕввахс рӕстӕджы ам арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕмбӕлон график. Своей огненной колеснице мчится по небу. И очень долгое время почти никто не сомневался, что солнце действительно движется по небу. Ацы хъуыддаг стыр пайда уыдзӕн сывӕллӕттӕн, уымӕн ӕмӕ фильмтӕм бакӕсыны фӕстӕ уыдонӕй бирӕты бафӕнддзӕн уӕлдӕфон тыгъдад ӕмӕ йемӕ баст цы ис, уыдон лӕмбынӕгдӕр базонын ӕмӕ сахуыр кӕнын. Плитиана Устаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Зындгонд тренер Цхуырбаты Вадимы номарӕн турнир уагъд цӕуы паддзахадон университеты. Спортивон бӕрӕгбоны цытӕн ерыстӕ байгом кӕныны церемонийы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты цытджын ӕгъдауӕй байгом ӕхсӕнадӕмон турнир волейболӕй. Турнир уагъд цӕуы сгуыхт ирон тренер Цхуырбаты Вадимы номарынӕн. Церемонимӕ хуынд ӕрцыдысты уымӕн йӕ бинонтӕ, республикӕйы къухдариуӕгад, йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ волейболуарзджытӕ. Фыццаг уал ныхасы бар лӕвӕрд ӕрцыд йӕ бинойнаг Козаты Лирайӕн. Я счастлива. Я счастлива, что сегодня работает этот турнир. Я счастлива, что вспомнили о Вадиме Юрьевиче. О нем я могу говорить столько, что придется несколько дней здесь стоять. Раныхас ма кодта Цхуырбаты Вадим ахуыргӕнинаг Коцты Марина, уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм тренеримӕ гӕнӕн нӕ уыд ӕмӕ волейбол ма бауарзай. Сегодня присутствовать на таком прекрасном празднике, как турнир по волейболу. И хочу сказать буквально несколько слов про своего дорогого тренера Вадима Юрьевича Цаврилова. Я бесконечно горжусь тем, что я была ученицей моего дорогого тренера. Я горжусь этим и могу сказать, что если во мне что-то есть хорошее, то это благодаря тому, что он был не просто тренером на спортивной площадке, он был нашим вторым отцом для всей нашей команды. Я хочу отметить то, что волейбол в Южной Осетии был всегда, по мне, становым хребтом спортивной жизни массового спорта. Волейбол был всегда жив, всегда был на очень серьезной высоте. Воспитанники юго-осетинского волейбола были представлены в самых серьезных командах, не говоря о сборной Грузии и так далее. Спортуарзджытӕн арфӕ ракодта президент Бибылты Анатоли дӕр ӕмӕ командӕтӕн загъта уӕлахизы фӕндиӕгтӕ. На самом деле приятно видеть столько людей, которые и посвятили себя волейболу, прекрасному виду спорта, на самом деле, красивому виду спорта, динамичному виду спорта. И очень приятно осознавать, что волейболисты Южной Осетии всегда были на высоте, всегда показывали действительно мастерство и были, как, допустим, Марина Мухамбетова, членом сборной команды Республики Грузия, когда были членами сборной команды Советского Союза. И это, конечно, гордость. Я хочу выразить огромную благодарность организаторам этого турнира. Хочу поблагодарить наших гостей из Северной Осетии команду. Из Поясы, из города. И это получается фактически международный турнир или по-другому чемпионат Осетии, нашей общей Осетии. Уый фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн равдыстой чысыл концерт. Ӕдӕппӕт турниры хайад исы аст командӕйы. Уыдоны хсӕн цӕгатирыстойнаг командӕ Горяночка дӕр. Ерыстӕ уагъд цӕудзысты ӕртӕ боны ӕмӕ стӕй фӕбӕрӕг уыдзысты йӕ уӕлахиздзаутӕ, кӕцытӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Четхъуты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон. Ӕрвылаз дӕр Цхинвалы уагъд фӕцӕуы фӕсивӕды хсӕн республикӕйы чемпионат шашкӕтӕй. Ныр та ерысты призтыл тох кодтой 24 спортсмены. Нӕ республикӕйы фӕсивӕды хсӕн уагъд цӕуынц ерыстӕ шашкитӕй. Турниры хайад исынц районты скъоладзаутӕ, студенттӕ, афтӕ ма республикӕйы уӕлдӕр спортивон дӕсныйӕдты скъолайы минӕвӕрттӕ. Ацы первенство уагъд цӕуы ӕрвылаз дӕр ӕмӕ стыр ахъаз кӕны фӕсивӕды хсӕн спорты интеллектуалон хуызты популяризаци кӕныны хъуыддаджы. Шашкитӕй хъазт фадат дӕтты хъуыды кӕнынад фӕуӕрӕхдӕр кӕнынӕн, уӕлдайдӕр рӕзгӕ фӕлтӕр сӕ зонындзинӕдтӕ ахӕм турнирты куы фӕлварынц, уӕд. На чемпионате принимают участие представители всех районов республики и города Цхинвал. Основную группу составляют, естественно, воспитанники школы высшего спортивного мастерства. Участников у нас сегодня 24 человека, 12 девочек, 12 юношей. Республикон турниртӕ ахъаз кӕнынц ӕвзонг шашистты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн ӕмӕ фӕлтӕрддзинад райсынӕн. Уымӕй уӕлдай ма ахӕм первенствоты фӕбӕрӕг вӕййынц курдиатджын спортсментӕ, кӕцытӕн ис уӕлдай фердӕхтдзинад шашкӕтӕм. 6 человек в группе, они определят победителя в группе, а потом пойдут стыковые игры. В группе, кто займет первое место, они будут играть за первое, второе. Кто займет вторые места, они будут играть за третье место. Четвертое место у нас не является призовым. Республикон турниры рабӕрӕг сты хуыздӕр шашисттӕ. Первенствойы фӕлгӕтты ма йӕ хайадисджытӕ ауагътой шашкӕты блиц-турнир цыбыр рӕстӕгы регламентимӕ. Тедеты Роза, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст боныгъӕд, бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 8, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы асӕст боныгъӕд, бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 6, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр асӕст боныгъӕд, бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 2, рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы асӕст боныгъӕд, бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 6, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн асӕст боныгъӕд, бонӕй 11 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 8, уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.